Tayo ko na ko. Langan ako. Mini lebe. Amana siyang balit pa. Ikaw balit pa. Amana ngang balit pa. Nga si Kato siya. Wala na harake. Lai siya na. Si. Okay. May ay siya. Matay ka na siya. Suhay ka niko. Keep silent. Ako na hayak siya bakti. Keep silent. Okay. Kapag kaya. Jingyaw rin ako rin. Program. Yo. Program. Sini le hung doki na sini am sete hai. Mega ni na to ta. Ai. Juni. Ai, lawai. Target. Bari makai. Ora ada hapur lo. Tuna lo. Tongan ba sing mayam gi phajaba masak leiba dugumna hairiba singthak asigi su phajaba masak adumak lei ekhoina singthak sidagi lepa kanda maning thangba maikai romda ithai beres aduga loktak pat pumlen pat kaibul lamjau sina singba tongan ba manipur gi maming chala mafam kaya ama yamna mayek sengna ubagi adugumba drisya ma koi phangjai aduga amusu nongpok thangba side lomda ekhoina yengjaba matamda kaksing khunau umathel sina singba mafam singsisu yamna sengna ujaba adugumlaba singthak amadane ekhoina lejarubase aduna mayamsu tanja chana haibatai karigumba khudong chaba leiragadi sugumba singse dum kabus nungaiba oibana nongmada oibasu kabira kanda hairiba prakriti gi oiba phajaba singsi yengnabagi tanja adu lobi oina haije adu hoji ekhoigi background da haitai leiriba singsang parengsi kajurura kana khoi hoji kumthare numdang waramgi pung 5:30 tare khoi ngasai pung 2:30 3 adwaide kajabani aduna yamna unique oiba ama haiba taragadi wangudagi ekhoigi ki hek satri ani aduga mahaki makwanupa amaga makoigi koi nupi masa ani sina kana tarakansa koi chamina badin pam sa si yawi aduga mayumdagi sar experiencing karakanda kana tarakanda wawa potha naba oina kana tawjage singju semjage haidana koi phajana singju si mana masingna sembira kanda singju mayom phajaba ma piraktana koi si mathakta singju gi adagumba mahausu ngasi lawjaru adata sengna singthakta singju chaba haibase punsigi oinadi ngasigisina ahanbane na dumaina haijeki aduga yamnasu mahau leikiba adugumba singju oiki yam ngai aduna singju gi wari yanere ko ngasagi do Ngasigi wangu gising mathakta singju saru bagi wari kasai aina kanam kaido kono ai batu
ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ